E dopo el secondo posto no. No, mi meto la rete in garage, no c'è al minimo, e a...